Ma ni leen, ana ñi nga xam ne dañoo bëgg a sañse lu tëj, sañse loo xam ne soo génnee ñëpp dañ lay naan sañse nga? Dawal gaaw fi nga xam ne moom mooy marché HLM ci waa kër Serigne Mourtala. Bépp sañse bu bëgg rek, soo fa demee diñ ko fa daldi gis. May la woo, xoolal li ci ay lavaya. Ah waaye yemul foofu nag, ak li nga xam ne moom mooy ay mbaseris, bu ci li nga xam ne nag moom mooy ay wax yu qualité. Ma ni la woo, yemul foofu nag, ñu ngeen luy jaay li nga xam ne moom mooy brodé, lépp am na fa. Ma ni la woo, wootal ci numéro yi rek, daal di doxantu foofu ca marché HLM ci waa kër Serigne Mourtala. Ma ni la woo, ñoom dinañ la jaay, xewale lay doon. Ma ni la woo, soo fa demee rek di A passer angan dimle er ne kam in i njege lakas o kiino xu ga'oona a jega xa xuponga, to o xuponga ko leyane njool ne oxu xuponga o jonangan leyene njool ne. Nda in xa i mbode de, in xa cay xa kooraxe, in xa cay xa kooraxe i mbode. Bon bug na nan ndigil, bo bugo nan ndigil, o tew xe na naqa soxla e taaw fa ndew fa, soxla e cat fa ndew fa, o ɓiyo ngoor nge te yakara donge soxla. Ba waruna bo pare, ta soɓanga ta tabaxanin wala ta jalanin lakas wala ta yakara lakas, o ga ta oy ta mos noxa ana xid katayo o feto fa ta gara wonnuwa rek. Naq faaxe am cooɗa nuun bo si cooɗa nuun siñ ke naq we saqna, am cooɗa nuun bo cooɗa nuun siñ ke naq we saqna, o naq siñ ɗik kuta saqu a jonangiran, a jonangang a leyonge ndeɓa wala ta leyonge baba. Ay kon ndeɓa wala baba xana fañatel no saax le. Lenga layata me ndeɓa, ba kiina layata me baba. Ey, ndeɓa fo baba ka fañatel no saax le. A lay naq we a njonaxanga ley nge ndeɓa mbaata ley nge baba. Baye Karim leyun de, leyinum. Ta leera de. 100% Bakak TV, 100% Mbaye Len Mbaye Sene. Bamo bamo jaatom ta suto njolu njaxaan te ka jik wa barke Serigne Touba. A cañ xa koor xe na njikida, a cañ xa tew xe na njikida, ta reta xe andoona yee fo oy mamaya a peese a den kama ngidum, o naq deg na ngida canoon a peese ɗaaw kiin. Ay ba lenga ɗeetata ma ngida canoon. Mbiyo nang rek a jega kam andoona yee na layan sax ga leye xane xana ka naqa. Wallahi xitam jamano xitam i layim kanu nato lim kanu suki ñaaɓe. Wallahi mi ala suki ñaaɓe ono yim kanu nato ɗum kan limano hore katam yim nganum joti. Kam maɗa bo yaqu yakarim pan a leera we gen tuma owey o xoyole ka sogo fela ngar yo i lay o xoyole laykim ngistal to laykim garwale. Kam leya nuun ne ke xolit na mbambañ no kiin o yaal ma a xesanga laje to leyte to wetan we barke Serigne Touba jeg ke jam. Ba ref na a pañ soom fo lakas soom ina leyan meke naq we ngatnuwa in, oxu warkuna o feet o garanga naq we mbomong naq awa ndeera in. I leya o xoolole xa ɓiy axe naq we a mbudiidoyo, naq we mbudiidoyo, so i leye keke fa keke na o naq o faña. Est ce que anta jege penake ga barke Alxuraan karim. Kam bugo leya nuun ne ke andoona oy tam jimano kule mi Xaƴan ta continuer baba. Yo ndang rek to koy ke kam bugo leya nuun ne bo barke Serigne Touba o jaay o ndogo ngene bon moyto xena o jaay o ndogo kam sam xaɗan barke Serigne Touba anta wonor xa jaay to kay a te a koora tout ay be ka deno fudo ne na uta rek to wala. O fudo laga oxe na uta a dam na jafa ke to o utanga ko fiya nen oxa na xesana a wara men ta ɓaato war. Kam leya nuun ne o njaƴ o ndongo nge bon ɗeetuna bo ɗiin bon kon teɗna ñiñ leŋ a ɗik a tadak a nax ka ndeera la ka fi ƴal ñiñ ɗoma re'u to a watnan. Yo nang rek to. Nogoy ke ñiñ ɗom ne kam leya nuun ne yen ta wat nan ñiñ le ka ɗom o ɗekole uut um ɗeetangan bo ɗeetin barke Serigne Touba um fañ ange maam um leya nuun ne tege ta rok wa tig taɓu rok wa to o ɗeetangan kiran sooma roku. Laykim gon no kiin toog roga fop o jusna bo tam matum ndeɓe ne den oxu tan na o bourset o ga'anga xooxof o andu o bourset ole mat mi jegun tuñan o bourset ole mi jegun tuñan ndimle amo jegu kan leya o ndondol leya o ndondol son teg ten sem ngaɗan de kam leya nuun ne ɗeetanamo o tew xe andoona yee xa dolwa to waaga feed le jeg o ɓiy ndimle amo o tew xe rima fuleer na bo ɗeetna o tew xe bo ɗeetin hay naqe bo um naqe ya um naqe nda kena songan hay ngañ ba xare na inoor ta bo sut bona ɓootale tan fina no xana rokina na carnale o daawara bindale to ɓay fo ay. Ay waay Ndane Daba. Kaga passer anga ɗeetanamo o tew xe andoona yee ka ga'a fo ele sax o ngol ta ga na cafa ɗak ona leya ta leyonge tap ne to ona leya ta leye tap ne to o ɗeetanga tew xe o towa o koor a taawlooru ka feete no ɗeetangan bo ɗeetin a jega xa qet xarɓaxay fo o xiid ole um fañange ma bo um faño ma um laya nuun simangol le jegu ɗeetangam tig leŋ tig ay. Aca a lay ka yeta de mais ba yettaam de le firluxa ndax ka yeta ndax ka ɗalwa ndax ka jata kum xa maak kum xa las kum xa biri kim aca ngoor ka wa ngimida kim ngoor. Giroko o fogole simna nuun a paax a paax gene sant ke jegu yoon e um leya nuun e ngoor ga tiye fata xool fata xool fata leyel a xool fata damel. Ole ka soga ɓet kam bug ta faka boya roga feet na i leyan mbi'anoyo koy so ku refeerna kep na xaƴin. Yongan ku andoona yee xa i leyin. Cap. Fi ke o fi'a. Yegeno. Mbiyo ndang cogoy ke o le ka fadoona in. Ndere mbiyo ndang cogoy ke ga kooro xe na leya fa nuun billahi wallahi wallahi bon ndak na qel rek nu yoon fo ten o kiin waage yaqan yaqtel no ndaxar ne refna ngeec no gon le ta yaqtel ta ne'el bac ba par exemple ko jom. Aliou nañ sóoraale a in fo mata c'est trop nañ sóoraale a in fo adwa. Kam leya nuun ne o bogum yaqiran lakas yaqiran o yoonum yaqun eetan ka depuis 2018 bo fa ndiik a ref to ke ta refit no ngiij na andoona yee ka sal ba pare a naaq ale lenge yen so ta jeg o faap ole maaga ñoqu ka ta ñoquna o koor o leŋ fog rew ɗik mi jege ka moxaama no kiin ina jasaka ina yim ka nu fullaɓe bo to ndima nuun fullaɓe o bogum o leŋ bone. Fata góorgóorloox barke Serigne Touba, o koor o jegu avenir a refu. O koor oxe yaquna yen ta yaqan ka yaqin ba pare sa tiwin na Alxuraan ale ta binoona sa fi'in no ngoon sangara. Kam bug ta leera de o fogum yaqiran lakas yaqiran ba pare na ba pare fata ɗeeta namo masongole. Gan leya gan leya gan leya gan leya a Njenjeng coow le te a Njenjeng e coow le kam a Njenjeng billahi wallahi wal kitabi ba miñ na ba miñum leya nuun kem tan ka mbageer na mbat ina ka woni fullaɓe mboton jamanu fullaɓe mbatani ida ye na fullaɓe mboton limanum ndetem gamanu ina yem kon suɓari te baba kam bugo leya nuun ne kena rira foge na yo'nuwa ba miñ na ba miñ ba miñ na ba yeng i mbi'an kena fi'a coɗanam o qawlo xe. Mbiyo ndang o xoyole roka fule ndeer tasa fule sax oxu na xada fata xad. Jegu bo laamtan ka farna a sinig a joota sinig sa suur lakas barke Serigne Touba um reta no programme sax fekanga ke warma fek um sutwanga xada wiin we ndefam ten sigi saka. Billahi wallahi wal kitabi kam fangolel bo pare so andim ne jininana kam fangolel bo bugo xan to andim ne jininana mi o tagoor pir refum lagan dong yakarum. Coow le mayanga ba may coow le mayanga ba may ga leya a Njenjeng ɗeetanamo a Njenjeng xa cene xa goor xa ɗak xaxe andoona yee ka nar o mbokatel pokat ne billahi gan leya to fa de to ku layuma mbind yo to oxu saqna téléphone enregistrer i ne'kim gon no kiin ne'kim simangol no kiin nda ba mi jeg na.